You're listening to 90.8 Hills FM Radio. This is 90.8 Hills FM radio station, using our voice to rate your choice. Stay tuned. Hello listeners, so welcome back to 90.8 Hills FM. Aro aji bi aise apni khan la RJ Bella, aro hodai nishina ekdam special guest ase, hoile bi aji to aro ekdam special koile bi special guest ase, aro etu tu kile ase koile to eneka manu to lakho te ekta pai, aro aji tai moikhan laga studio te aise, aro moikhan aste aste ki ki hudibole ase tai logote bishi hoile bi moikhan jabo first sir laga tai laga introduction loi lobo, eneka kurna moikhan la conversation to start hobo koi kena janai di ase. To sir, please apni la naam koi diyo. Hello, good afternoon and happy Sunday to everybody, and welcome to 90.8 Hills FM. Aji moi first time etu radio station te ahi kena ase. Moi la naam to Therapist J ase. Apni khan bishi manu Nagaland te jani thakibo. To first ami khan ta laga etu sir laga introduction loise. Aro etu logote moikhan tai eman bhal bhal kam kuri kena ase. To ekta duita apni laga life laga bi hudile bi eku nohola sir. Hoi, hoi, hoi. Moi bishi chutu age thakise. Age moi 6 sal, 7 sal thakia time te ami Dimapur pra, Nagaland pra ami jai jaise. Aru bishi struggle kurise. Kunba jaga te khabole bi pare nai, kunba jaga te ghumabole bi pare nai. Ketiaba moi 3 moina tak bi moi bhat dikhia nai. Rasta te train station khan te, etu khan te roti la tukra khan bisari na khai thakise. But moi etu dukh la kotha nohoi. Asol tu moi pra bi bishi dukh kura manu moi la jindagi te moi dikhi kena aise. Moi ke Isor pra aji la din te jinda kurina aji apni khan ke kotha hunabole pare ase, etu moi blessing ase. Tai moi karne iman sundor dunia banai dise, moi body dise, hat theng lengra dia nai moi ke mojbut banai na Isor la rasta te tai moi ke permission dise, etu he tai ke anytime always thanks. Tai ke bishi thanks ase. Aro bishi jaga te, alag alag jaga te jai kena bi moikhan Kuboto te saise, moikhan Nihoto te saise, moikhan Kuki Dolong, alag alag Mon, moi theng pra, ete pra Mon tok bi jaise. Theng ba? Hoi, ene medicinal plant identify kuribo nimite. Apni khan etu khan video apni Therapist J YouTube channel te Therapist J koi kena apni khan video te sabo pare. Aro moikhan almost 22 lakhs manu, bemar manu khan saise. Aro tate pra 90% manu bhal hoise, etu testimony bi moikhan la YouTube te upload ase. Oh, etu iman bhal kam, enika iman manu ke modot korna aise, aro etu tu, aya, enika tu dunia te etia tu manu iman nai hoi jaise to, manu iman hi nai kona, nai, nai, aro apni khan iman bhal kam kuri ase, etu tu huni kena bishi, bishi khushi pai ase. Aro sir, moi jun ene khota khota jai ase, hoile bi aro moi hudibole mon thaka tu, apni kiman sal hoise etu kam kura tu? Moi actually etu moi Ayurvedic study kuria tu. Asol tu moi age 9 pra he moi Hindu thakise. Hindu. To Hindu thaki kena tate moi kobiraj khan lote bishi kobiraji alag alag dawai khan hikise. Hikia piche te aro moi la ekta Japanese amma na, tai pra pali loise, Japan laga maiki ekta. Apni ke? Ami ke pali loise. Pali kena tai poisa dhali kena ami ke logically, ami ke herbology, panchakarma, ayurveda, etu khan moi ke diploma koraise. Moi diplomatic certificate holder ase. Aro aji la din te Isor la blessing bi loi kena kam kura piche te moi baptism hoa piche te, moi la kam tu ekdam means 90, 100% bi success hua ase. Hoi. Eni apni enika kam kuri jaise na? Hoi. To etia 22 years hoise. 22 etu kam kura to. Etu kam kura to. Acha. To aro apni tu etu bacha time pai icha thakise na enika therapist hobole na? Hoi, moi logote eku kile bacha time te moi eku thakia nai, moi logote eku bi thakia nai. Kali, ja kali moi logote 1 taka bi thakia nai. Aha, aji moi logote etu ase, etu knowledge moi pai kena ase to moi bi manu khan ke share kuribole mon. Etu para moi la video te moi ki ki dawai banai, moi sob YouTube te openly hikai. Apni khan ki bemar laga bi dawai apni moi la home remedies pai jabo moi la YouTube channel Therapist J te. Therapist J na? Hoi, hoi. To listeners, apni khan etu YouTube channel check kuribole napahoribi aro subscribe kuribi, apni khan sabi aro najaile bi tai tate para bi dawai kisim khan banai kena dikhai thake koi ase. To problem thakile bi enika banai kena khabo paribo ghor para hoile bi. To enika moikhan YouTube khan te hoi bishi manu enika ki ki dikhai thake hoile bi pura detail to manu bi nade to. Hoile bi sir toh enika de, toh apni khan check kuribi koi kena apni khan ke janai di ase. Aro etu logote moikhan jai ase aro dusra question loi kena. Please, please, please. Moi bi question karne rukhi ase. Acha, apni, hoi, moi yate Nagaland te aha toh kiman sal hoise aro kinika Naga manu kinika lage apni karne? Moi toh asol toh moi bahar bishi alag alag jaga te beraise. Ami Japan, Russia, Israel, alag alag country te ami bishi berai kena aise. To manu khan ke moi koi toh moi Nagaland te thake koi na. To kunba toh koi, "Eh, Nagaland te enika ase, bhoi khai, enika enika kore." But logically, manu khan bahar para ahi kena saile yate the most highest, high educated people are living here. Sob manu, Naga manu toh enika pata napinde, etu takhan sob English, hi-fi, bacha khan bi English jani ase, bishi modern ase, sob porha lekha ase, logically kotha kore, aru Ishwar ke, Jesus Christ ke janibole hole apni khan Nagaland pura bhal jaga apni khan napabo kote bi. To etu to ekdam bhal kotha koise, kile koile to bahar khan te jaise koile to Nagaland koile to ekdam bhoi lage, ekdam purana kinga kobo, cannibals khan nishina thakibo naki, enika feel kore na. Etu laga video moi banai kena ase moi la. Moi five district walk kuri na, etu video viral ase YouTube te. Moi etu banai kena ase ki Nagaland te kinika moi nijor identify kurise, berai kena, Theng para berai kena, yate para Mon tak. Moi nijor identify kurise, yate eku bi bhoi nai. Manu khan moi ke rasta rasta te kol pata para bhat, mangso loi kena rukhi thakise. Manu khan blessing di thakise, manu khan prarthana kuri thakise, manu khan nijor laga ghor te 1 taka khabole nai, bosti bi bishi chutu hoile bi takhan Isor la ghor tu first dangor sundor banai kena rakhi kena ase. Yate to kun bi bhoi khabole eku kotha nai. Yate mon dangor kurina everybody can visit here. Oh, sir. Yeah, yeah. Aro moi bhabana kurise, apni baptize kurise koise. Hoi, to hoi. Baptize kura tu kinika mon te aise apni baptize kuribole, aro baptize nokura age te aro kura piche te ki change ahe apni logot? Hoi, moi bishi etu khan to moi dialogue namaribo, ki hosa ase etu he kobo. Ami bi jonom te Muslim thakise. Muslim thakina ami ghor para polai jaise, piche te jai kena Hindu hoi jaise. Apni khan Google te Vinod Giri Baba Rishikesh marise koile moi laga, apni khan sabo pare moi la photo, utu time te manu khan para upload, publisher khan para upload kurina ase. Bishi viral ase. Aro moi Hindu te sadhu thakise, moi Ayurveda hikise. Muslim te moi hikia tu ekta peaceful hikise, Hindu te moi hikia tu knowledge of Ayurveda and herbal laga hikise. Buddhist te moi la Japanese ama moi ke adopt kura tu moi Buddhist hoi jaise to. To Buddhist te moi ki hikise koile moi la common sense. Etu hikise. Aro sob milai kena the last, the what I was needing, the blessing. So moi etu Nagaland para he jaise aro Nagaland te wapas ahi kena moi successful hoise. Moi logote bi degree diploma ase, moi foreign te bi bohibo pare, but enika nohoi, moi bhabna tu moi la program he Ishwar para, Jesus Christ para moi la program he ete likhi kena rakhisile ki that you belongs here and you will work for our Naga people only. So moi Naga manu khan karne kam kuri ase aro life te namura tak Ishwar morom para, Ishwar la program hoise koile Naga manu khan karne kam kuri thakibo. Ishwar Jesus Christ, Ishwar to bishi alag alag naam thake, but hoile bi moi la bhabna te, moi la knowledge te, moi la study te, Jesus is the God and He is the Lord, He is the King and He is everything. Thanks. Yeah. Okay, thank you so much. Listeners, huni ase na apni khan sir para ahi kena kinika tai laga life struggle bi koi ase aro etu logote tai ki ki religious thaki ase sob share kuri ase. Etia last te aise Christian te na. To aro etu iman khushi kotha. Aro moi apni koi thaka to apni Theng para etu Mon tak jaise. Hoi, hoi, hoi. To etu kiman days lagise? 15 days lagise. Moikhan ete para start kura tu moikhan Chisama te 2 din treatment kurise. Chisama te ek rati rukise. Ek din te Chisama punchise. Chisama para Wokha. Wokha para moikhan Mokokchung. Mokokchung para moikhan Tuensang. Tuensang para jai kena moikhan Tobu. Tobu para Wokha. Wokha ase ekta. Wokha para aru etu Aboi. Aboi te moikhan treatment kurise tate, sob jaga te treatment kuri na jaise. Etu piche te next morning tu tate para moikhan Mon te industrial office la usor te. Mon te moikhan treatment kurise. Tate para moikhan Sonari, Sonari para Simulguri aise. Simulguri tak moikhan Theng para aise. To tate para moikhan direct ete Simulguri para train para ete Dimapur te wapas ahi jaise. So it was a very amazing enjoyment. Aru itu nohoi ki moi nijor ke show up kuribole mon howa nai. Itu moi la knowledge karne, moi la nijor laga fun karne moi kurise itu. Moi khushi paise. Aro ene apni koa nishina apni bishi pra bi 22 lakhs manu opor enika free treatment. No, free treatment, no, not everybody free treatment. Oh, not, Yeah. Treatment kurise. Treatment kurise. To ene itu bi madad ase to, to manu ke help kura to kenika feel pai apni? Oh, moi to bishi khushi pai, kile ki kam moi hikise, itu kam to kam te lagi ase. Aru Isor morom pra moi 2 sal to moi la yate moi poisa loa nai, manu khan ene donation na, free will give enika thakise. Aru manu khan, moi itu YouTube te bi announce kurina ase, apni khan flower pot anise koile treatment to free ase. Kile moi la sob manu jani thake, moi la jaga tu 1 kilometer by 1 kilometer ase. Aru bamboo para Japanese style te moi build up kurina ase. Acha. To bishi sundor para manu banai, moi banai kena ase. Manu khan bi ahi kena ene park nishina he dikhe tai khan ke tate. Iman sundor jaga banai kena ase moi. Aru manu khan, itia itu sal para recently moi poisa loa start kurise. Kile moi bi bhat khai, moi logote bi chokra chokri khan kam kuri ase, therapist khan ase. To itu para moi itu agreement kora nishina. 2 sal to moi free will give thakise, but itu sal para moi price loa start kurise. But moi la signboard te, moi la menu te likhi kena ase, "For poor, it's free." Acha. Aru itu ase, manu khan bi jane. Kiman manu free pra sai ase itu moi, aru moi bahar te jai kena bi village village khan te free treatment kore. To 3 din free treatment moikhan 800, 700 manu ke sa to itu bi mamuli nohoi. Oh, yeah, itu to bishi ase. Bishi dangor. Aru itu to moi lifetime he eneka kuri thakibo. But moi laga jaga te moi la office ase, moi la dukan ase, to dukan te apni saman kinile bi apni poisa dibo lagibo. Nathaka manu ase koile free ase. Thakia manu maaf nai. Aru bacha khan moi 10 sal, below 10 years, aji tak moi poisa loa nai, sob manu jani thakibo. Acha, acha. Moi bacha khan ketia bi poisa naloi. Acha, acha. Yeah. Etu tu iman bhal kam ase, aru itya tu manu koa nishina, apni koa nishina hoi, zinda ase, khabo lage, sob tu free para kuri thakile bi, ami khan bi zinda thakibo lage na, to ene thakibo lage, charge to olop solop. Hoi, na, itu bi thake ki, apni medical pra medicine free pra loise koile itu khai kena effect nohoi. Apni kini kina khaise koile na, itu la value pai jabo apni ki, moi poisa dise, kile bhal nohobo? Enia bhabna ekta thake na. But itu Ayurveda te enia koi kina ase, poisa lobo lage. Acha. Len den tu itu sob jaga te thake. Enia nohoi ki apni bi, hoi, Isor morom pra future te moi logote sob ahi jaise koile moi extra nalagi ase koile, moi enia free kuri dibo pare. Itu Isor la upor te ase, moi la upor te ase. Future te bhabna kuri sabo ekta enika type kuribole. Hoi, hoi. Apni laga bhabna huni kena iman khushi pai ase aro hoi, moi bi dikhise na kyo, moi YouTube te saise na kyo, apni ase, hoile bi moi bhal pa yad nai hoi jaise, etu manu ke treatment khan kura laga, etu khan sai thakise, hoile bi apni na apni nohoi, olop tu sure nai hoi jaise, ekbar hi nohoi kena duibar tinbar moi bi sai kena ase, aro etu ki laga thakise, Semi vlog. Najane de moi, hoile bi etu Dimapur Today. Kidney bikha time te ki khabo lage etu banai kena apni, Yes, etu moi la video ase. Etu vlog moi saise. Aro moi la aunty ekta, tai bi etu stone ase koise etu kidney te. To moi tai ke koi thakise, video etu ase, sabi aro kinika banai ase, enika kurna khabi koi kena moi tai ke koi thakise. Acha, to sir, apni ene Ayurvedic laga ase na, to etu jaga te bi hoi, dawai tu kisim kisim moi nabuje etu khan to. Etu ba moi pura hudibo naparle bi kinika dawai banai, matlab ene ekta duita laga ase. Ene like apni khan, bishi bhag manu Nagaland te akhoni, bas tenga, suka mas, suka mangso, mangso nohole to bhate nakhai. To bishi bhag bimar tu ete manu khan laga hua tu ovary, worms, aru etu ki koi, pisap laga problem, aru white disease, etu khan bishi hua ase Nagaland te. Kile morcha, masala, mangso thik pra kha ase, ulta pulta. Aru digestion system bhal na thake. To gas form bishi hoi jai. To moi yate radio station te moi pasta medicine share kuribole mon. Simple, apni khan ghor te pai jabo. Apni khan Nagaland te napa dawai eku bi nai. Etu dunia te sob pura bishi, Nagaland is the wildest state. You can get anything. You can get all the medicines if you have the correct knowledge. So moi dawai share kuribo thaka tu, first of all, gastric aru acne, pimples, eczema, psoriasis, skin disease laga kotha kuri ase. White patch la bi moi alag dawai moi YouTube te hikai kena ase, etu sai lobi apni khan. But etu moi gastric Aru etu acne, pimples, eczema, psoriasis, skin disease laga moi dawai apni ke koi di ase, aru gastric laga dawai tu moi koi di ase. Kala haldi apni khan bosti te kote bi pai jabo. Kala haldi. Purple color thake, apni khan Google te search maribo pare black turmeric. Acha. You can easily get. Apni khan la ghor te haldi ghas lagai kena thakibo. Etu haldi ghas laga pata laga middle te chocolate color thakibo. Acha. Normal yellow haldi la to eku color na thakibo. Acha. But etu kala haldi laga ghas te kala etu line ekta thakibo. Acha. To etu ulai kena apni khan chutu chutu piece kuri na, like 10 gram every morning in empty stomach, apni chabai kena bi khabo pare, nohole phika cha banai kena apni khabo pare. Acha, ete phika cha logo. Hoi, phika cha logo hali kena mash kuri na etu la khaile apni la skin disease aru apni la skin ki bimar ase etu bhal hoi jabo aru gastric bi nathaka hoi jai. Gastric ulcer khan bi mari de. Kile turmeric tu antibiotic ase. And when you get the real turmeric, the best turmeric, etu black turmeric ase. Acha. So black turmeric tu apni laga benefit 100% ase because it's a most expensive herb. Koi de. Acha. Etu gastric aru skin disease khan bhal kuri dibo. Acha. Every morning means 4-5 din eneke khabi, antibiotic ase, bhitor la bi. Etu ulai kena khabo na? Hoi, etu ulai kena ekta piece katibo, mash kuribo, ginger nishina dhalibo means. Acha. Phika cha te na, ginger nishina mash kuri na boil kuri dibi. Etu pani khabo pare. Nohole etu kacha bi khabo pare chabai kena. Etu huna to moi bi ghor jai kena try kuro, kile koile moi gastric bishi ase. Aru second medicinal plant to share kuribole mon, aru etu 100% effective ase, use ase. Apni khan kinba UTI complaint thake, UTI, pisap laga problem, pisap laga problem thakise koile apni khan theng juli thakibo, theng kamuri thakibo, ene khujli khan kuri thakibo, nohole bi bladder te pisap tu gorom hoi kena solid form create kura start kuri diye. Acha. Bladder, appendix joma hoi jai. Kidney stone bi eneka form hoi jai, pisap tu bhal para circulate nohoise koile. So pisap tu circulate bhal hobo nimite apni ki kuribo, home remedies ke apni cucumber khabi, bishi cucumber khaile pisap bishi jabo. Acha. Jodi UTI complaint ase apni laga, pisap laga problem ase, ya apni laga etu theng khan juli thake, kamuri thake, bladder bhal para function na kuri ase, to apni kacha bamboo, bamboo laga pata te middle wala te ekta kumolia bamboo round kurina thake, kumolia pata ekta. Kacha bamboo. Bamboo pata thake nohoi, ene tinta leaf thake to bamboo pata te. To middle wala pata tu junga kurina thakibo ekta. Acha, acha, acha. Etu kumolia means baby bamboo leaf. Oh, acha, acha, na, acha. The tender leaf. Round kurina enika. Hoi, hoi, hoi. To etu pata tu apni collection kuribi at least 100 gram. Acha. Aru etu 1 liter pani te thik pura boil kuribi. Acha. Boil kurina etu pani tu every morning apni khaile means 3 din khabi. Khali 3 din khabi, you are cured. Etu naturally eku damage nohobo, side effect nathaka medicine khan moi koi di ase de. Aru etu 100% homely safe ase. Acha. Bamboo laga pata tu eku biya nohoi. Bamboo laga pata hoile bi kumolia wala pata he khabo lage. Aru apni khan banabole najane, safely apni khan banabole mon, janibole mon hoile YouTube te apni video sabo pare moikhan la. Te etu UTI aru etu khan la complaint. Second things, apni khan la skin disease ho ase, like ghao khan ho ulai jai ase. Ya pigmentation ase. Ya kunba laga enika skin khan te kunba wrinkles khan bi thake. To etu eri puka pata. Eri puka. Eri puka, eri puka pata. Yes, yes, yes. Etu Google te search marile arenda leaf search maribo. Eri puka pata tu apni ghor te bi pai jabo, apni la ghor piche te bi pai jabo. Hoi, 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 hoi. Sure ase. To etu eri puka pata tu apni, etu pata tu loi kena chutu chutu kati kena, etu te apni lemon leaf, neem leaf, etu khan milai kena, olop garlic mash kurina, eki logote sobji nisina bhaji banai dibi. Acha. Bhaji banai kena cotton la kapra te bon kuri dibi. Acha. Cotton la kapra te apni fold kurina, bon kurina, etu olop gorom, tawa te gorom kurina, moikhan la YouTube te bi hikai kena ase, kineka kure. Tawa te olop gorom sek di kena, etu pura gorom, etu apply kuribi skin khan te, skin naturally change hoi jabo, aru kineka apni la poila dusra skin khan kineka ase, eneka te change hoi jabo. Eri puka laga etu ghas te guti bi thake kata kata. Oh, guti. Etu guti tu bhangai kena guti laga etu pura asol tu tel banai. Na, arenda oil koi etu ke. To arenda tel banai, but etu apni guti tu tel banabole nalage, bishi digdar ase. Apni khali guti tu lobi, mash kuribi, etu la paste tu apply kuribi, skin disease karne best ase. Aru chuli growth hobole nimite, bishi bhag manu chuli giri jai chuli. Acha, sir, moi manu koi ase, hoile bi moi la hisab te, aji to moi apni ke log pa to, khali moi karne log pa nishina hoise, sob problem la moi la solve hoi ase, aro moi ghor jai kena sure try kuribole ase etu to. Hoi, hoi. To etu ki koi, apni khan la mainly hair fall hoi. Hair fall hobo, nohole apni la chuli la vitamin nathaka hoi jabo, apni la chuli, apni la calcium komti howa para etu khan hoi. Asol tu. Manu khan laga hormone system weak hoile, manu tension te bishi thakile, maiki khan laga worms problem thakise koile, white discharge thakise koile, period, menstruation 6 din, 7 din najai. 6 din, 7 din menstruation period najai khan, etu khan ki kuribo koile moi koi di ase etia. Chuli laga dawai tu moi first share kuri dibo. Etu gooseberry apni adha kg lobi. Gooseberry. Gooseberry adha kg loi kena etu ke mash kuri kena adha balti pani te, means adha kg gooseberry hoise koile 1 kg pani dhalibo. 1 kg pani. Thanda pani, normal pani. Acha, acha. Dhali kena rat bhor rakhi dibi, 2 din rakhibo lage, 3 din te etu la upor te fungus nisna bubbles khan ulai jabo. Acha, acha. To etu bubbles e loi kena chuli te bhal para etu chuli laga skin te malish kuribi. Just one time kuri kena sabi, 3 din pichete apni result pai jabo. Acha, acha. Surety, chuli mojbut thakibo, kala thakibo, nagiribo, aru sob thik thakibo. But etu logote apni laga hormone system bi thik thakibo lage. Acha, to sir, etu chuli matlab noula manu khan bi ulai jawa na kinika? Nai, means naula manu nohoi, completely naula manu nohoi, means etu modot he koi di ase moi. Na, matlab, moi kila hudi ase koile ekta ase, wala office te, Acha, acha, acha. Chuli karne bishi treatment jai thake. Acha, chuli laga best medicine moi share kuri dibo. Etu approval ase, aru etu pura manu bhal hoise. Chuli laga medicine, chuli nathaka manu karne moi dawai etu share kuri di ase. Etu dawai laga naam Himalayan Anti Hair Loss Cream. Acha. Hair fall cream nohoi de, hair loss cream. Hair loss cream. Hair fall bi alag thake, hair loss bi alag thake. Acha, acha. Apni khan Flipkart te, Amazon te bi online order kuribo pare. Acha. Himalayan Anti Hair Loss Cream. Acha. Acha. Second things, manu khan laga, kunba kunba maiki manu khan thake, tai khan laga menstruation to Oh, yeah. Etu najai. Bishi important ase. 6 days, 7 days naja hoi jai, late hoi jai. Aru kunba laga menstruation to jaile to jai thake. Inia bi thake. Etu khan kile hoi koile, asol to apni khan kunba kunba maiki khan to unwanted pill khai. Acha. Unwanted pill, nohole etu khan na. To kunba to doctor la dawai khan bi suit na kore tai khan ke. Acha. Body alag alag thake, body kisim kisim thake. To etu khan function biya hua khan ke ki kuribo lage koile, sob pora poila apni gur, jaggery, na, 100 gram jaggery, gur thake na, sugar cane pora bana laga. Etu 100 gram jaggery te 10 gram jeera powder mix kuribi. Mix kurina adha glass gorom pani te milai kena etu khabi, rati naghuma age te 3 din kurina sabi, pichete, I love 3 days, yeah. 3 days te sob everything can cure. Sob ulai jabo. To etu apni 3 din kurina sabi, apni la hormone system to balance thakibo, aru menstruation nahoa khan to 3 din te hoi jai. Oh, acha. Etu kurina sabi. To sabi listeners, iman bhal ba sir ba ahi kena ami khan ke koi ase de, to apni khan hunia time te phone ba recording hoile bi rakhi lobi, aro bar bar hunibi, apni aro moi karne bishi kam ase, aro moi tu koi ase, moi karne ekla yate studio te aha nishina feel kuri ase, aro kunba manu moi nishina problem thakise koile apni khan bi bishi bishi khushi pabo, aro try kuribi koi kena apni khan ke bi janai di ase, nohoile bi etu logote tai laga office aro tahan ki ase jaga? Therapy J Ayurvedic Center, Sovima Village. Hoi, Sovima Village tu tate bi jai kena visit kuribo paribo. Aro etu logote sir, moi aro ekta apni ke hudibole mon thaka tu etu maiki khan karne ase, aro etu maiki khan bishi problem hoi thake tu, white discharge bishi jai kunba manu. To etu khan te ki kuribo lage? Sobse pehla white discharge thaka manu khan bishi importantly etu important dibi aro ek dujon ke bi share kuribi. White discharge thaka khan morcha komti khabo. Morcha komti. Aro mas mangso komti khabo. White discharge thaka khan goru mangso aro tel mas etu khan to strictly avoid. Acha. Tel mas, goru mangso etu strictly avoid kuribo lage. Tai khan jani thakibo. Kun ase white discharge tai khan jani thakibo ki moi mangso aro tel mas, mosla khan khaile moi bishi hoi jai. Acha, masla khan bi Masla he mainly hoi, but etu tel mas aro goru to etu white discharge bi bishi gundhabo. Acha. To etu infection hoi jai. Acha. So have to avoid strictly. Aru etu thik kuribo nimite moikhan ete treatment kuri ase. Apni khan Kuboto town te ahile moi 3 din treatment kuri ase free pra. Apni khan free treatment lobo pare. By chance apni khan ahibole na pari na ase. To apni khan ghor te ahibo pare. Dukhia manu ase koile kobi, moi bi sai kena moi jani ase, hoi, etu manu napara ase, moi free pra treatment kuribo. Baki nohole to apni khan bi olop cost hobo, poisa jabo, but hoile bi bhal hoi jabo. Like, etu moi bishi huni thake, maiki manu bishi problem hoi etu white discharge karne na, aru etu bishi jaise koile to gao bi eman kamjor kore, khai saile bi na uthao hoi jai, to etu khan te bishi uthi thake, complain kuri thake na, maiki laga to. Etu para moi aro main tu etu janibole mon ase, aro aji etia sir para eman bhal para maiki manu khan karne bi koi ase, to apni khan enika thakise koile to ki kuribo lage, ki nakhabo lage, etu khan apni khan avoid kuribo la khan, etu khan bi sob koi dise. To bhal para huni kena apni khan etu khan tu use nakuribi aro nakhabi koi kena apni khan ke janai di ase. Aro apni khan napahoribi date 17 te Koboto te jabole morning kiman baji para shuru hobo? Morning 9 baji para 4 baji tak hobo. Acha. Moi jan la khota la bich bich te etu koi thakibo lage, nohole to manu pahori jabo. Aro moi to bishi khushi paise aro apni log pai kena, kile koile to koa nishina moi la gao te sob problem ase, gastric ase, apni dikhi ase pigmentation nolai ase. Nai, hoile etu to, etu khan to manu khan laga tension para bi hoi. Manu khan kunba ghumabole jai, tai khan bhal para ghumabole napare, chuku bon kuri de, but bhitor te bishi kiba kibi dikhi thake. To tai khan ki sleep problem hoi kena, tai khan anxiety, insomnia, depressions, migraine, etu khan bemar hoi jai. Aru kunba kunba to mentally disorder bi hoi jai. Kile koile manu apni khan ke, apni ke Isor para banaise, apni khushi thakise koile apni Isor ke hodai dhanyabad dibo lage. But etia apni niche te apni la hat theng sob thik ase, aru apni hodai dukh pai kena complain e complain kurise to Isor bi khushi napabo to. Hosa ase, etu bi hosa ase. Hoile bi moi tu dusra enika tension enika tu moi la te problem tu nai. Hoile bi moi ki hoi koile tu, etia moi ekla bi nohoi, ki jane etia phone khan, etia digital world hoise, etia sob dunia young generation enika ase, to ghumabole te bishi problem pai thake na. To etu la bi olop koi dibo. Ami khan kile ghumabo napare etu khan? Manu khan ghumabole napara to moi koi dibo. Etu karan ase kile, tai khan poila para ekta dimag te tai khan mentally tai khan etu ekta bhabna kurina rakhe ki moi kali etu kuribo, nohole porsu etu kuribo. Tai khan program ekta banai kena rakhe dimag te. Aru etu complete hobole thake, aru pahori kena ulta kam te jai jai. Dusra kam te jai jai. Tai khan la mission tu broke hoi jai. Broke hole etu dhar baki thake. Dimag te, dimag laga bhitor te etu kotha tu already set thake. But mukh te ulabo napare, aru presently tai khan etu koribo napare. To confusion te mentally disturbance hoi jai. Etu para manu khan ghumabole napare aru confusion khai kena etu side ghuribo, utu side ghuribo. Bhal para ghumabo nimite apni khan ki kuribo koile, nijor ke healthy rakhibole, nijor ke fit rakhibole, nijor bimar nohobole ki kuribo lage koile, apni khali ek din ekta bacha laga, chutu bacha, 8-10 sal laga bacha laga schedule sabi. Tai ki ki kore? Tai morning te early morning uthe. Uthi kena kinia kinia tai ekdam gusul usul kurina fresh up hoi kena kiba kibi khai kena tai jane ki kuribo, tai phat jai kena school te jai jai. School te thik pura puribo, bohi bohi kena. Puri kena tai laga next planning te tai advance thake ki hoi school khotom howa logo logo moi jai kena gusul kuribo, nohole bhat khabo. To school khotom hoi kena tai time te bhat khai diye. Tai la time te bhat khai diye. Bhat kha piche te olop deri rest kurina tai khan khilibole jai jai. To ete exercise bi hoi jaise. To khilibole jai kena thik pura khili khili kena ena alchi hoi jai, aram pura ghumai jai. To manu alchi hole obviously aram pura ghumabo to. To aram pura ghumaile tai laga means moi la kotha kobole to time table mention koribi. Time table mention koribi, time table maintain koribi, baki sob thik hoi jabo. Okay, thank you so much aro ekbar. Aro moi to interview la ase na, moi la problem tai ke hudi ase, najana hoise. Aro bishi bishi khushi paise, moikhan interview ena mana aise koile khota kurna break bi hali thake, hoile bi apni la to break to last te hali dibo. Eku nai, eku nai. Kile koile to sob manu etia, sir pa koa to sob manu la te etu problem to ase. Khali moi logote nohoi kena alag manu kiman hazar manu etu problem te ase najane na. To bishi aji laga program toh moikhan la listeners khan bishi lagu hobo koi kena moi etu bisas kuri ase. Aro etu logote moi bar bar koi ase, taikhan la social media visit kuribi, subscribe kuribi, sai thakibi, aro apni khan problem hoise koile bi tate taikhan dawai khan, medicine khan kinka banai ase, etu khan dikhai ase. To bishi, bishi, bishi helpful hobole ase. Aro taikhan laga jaga bi Sovima te ase koi ase. To apni khan tate bi enika visit kuribo paribo koi kena. Aro ekbar listeners sob ke remind kuri di ase. Aro apni khan aro bhal detail janibo mon jaile bi ami khan la office number te bi call kuribo paribo. Sir ke contact kuribo mon jaile taikhan laga kiba social Therapist J Ayurvedic, hoi, Therapist J koina Therapist J YouTube. To tate apni khan ki ki hoile bi visit kuribi koi ase. Apni khan taikhan la jaga te jabo naparile bi moi etu listeners khan ke request kuri di ase. Okay, sir, to itya apni enika kam kuri kena jai ase na? To etu la hisab te apni la vision, apni la goal tu ki hobole ase? Sabi, ja kali moi logote eku thake na, moi zero te thakise. Aro aha kali bi moi eku loi kena jabole nohoi. Oh, sas. So, kyun itna tension lena hai? Ye to bahut bada baat hai. Iman tension sabi, itya ki kore, manu khan asol tu ki kore? Tai jonom hoi, jonom hoi kena ama baba la chinta, tai ke ketia school te pathabo. School thik pura puri puri kena mehnat kuri na olop dangor hoi jai, to bacha laga nijor laga chinta ahi jai. "Ai, moi pura piche te job tu kina pabo?" Job tu pai kena, job paise, etu piche te bi chinta. Aya, shadi kina kuru? To shadi kura la poisa joma kore, shadi kuri le, aro etu piche te tai la bacha la chinta. Iman chinta, iman bhabna, iman tension. Moi la bhabna to itu dunia te, I think I am the only one person who is the happiest person. Nai, apni ekla no, moi bi ase. Moi bi hodai koi thake, moi la listeners khan ke. Manu tu lalchi ase. Hosa na? Aro aji moi 1 taka paile to moi 2 taka jama kuribole try kuribo. Aro itu la te ami khan time nai hoi jai, moi la osor te thaka manu ke bi najana hoi jai, khushi tu ki ase bi najana hoi jai. Enika hoi kena ami la time khotom hoi jai, kita khotom hoi jai, itu najana hoi jai. Itu ba moi hodai koi thake listeners khan ke, ki ase itu te apni khushi thakibi. Itu ba kile asol tu, itya sabi, itya kunba kunba manu, moikhan tu iman, manu khan, manu na, humans are stupid. Why? Isor pra apni karne iman sundor ghor tai planning banai to. Hoi to, hoi to. Iman dangor dangor ghor, iman sundor ghor apni karne planning kuri na tai likhi thake. But moikhan ki kore, Isor la rasta najai kena moikhan tu bera ghor, bamboo ghor, paka ghor bisari na loss hoi jai. So moi la kotha tu etu, kinika janibo moikhan ki Isor moikhan karne ki planning banai kena ase koile, apni khushi thakibi. Apni khushi thakile, make proud to God that who have built it you, who have brought you to this world. Kun apni ke etu dunia te tai anishe, tai ke everyday proud korabi. Means, "Oh Isor, apni moi ke etu dunia te pathaise, moi iman khushi ase." Hoi, hoi, hoi. Khushi na hoi kena complain, complain kuri thaka manu khan to bishi dukh. Heaven te bi mar khabo. Na, hosa kotha koi ase. Complain kuri thaka manu to hodai tai la life to complain ba khotom hoi jabo. Hoi to, hoi to. Aro bishi khushi paise, iman deri moi jun enika sir logo boha to kotha khuri khuri na, aro kiba kibi aro share kuribole mon ase na? Moi to share kuribole mon to tinta kotha moi important, tinta kotha moi manu khan ke koi dibo, English te kobo. Chalo, chalo. First, sob pora poila, when you lose your money, you lose nothing. When you lose your money, you lose nothing. When you lose your health, you lose something. But when you lose your talent, you lose everything. So, talent ke ketia bi harabo nalage. Talent is everything. Manu experience laga poisa to hajira hisab te di diye. Hoi, hoi. But talent laga dam to manu terabo napare. Hosa ase, hosa ase. Etu hosa ase. Etu to talent to ami khan etu to naharabo lage, aro etu lui kena cholobo lage. Hoi, na? Hoi. Aro etu moi la talent ase koina, aro etu bi ghaman bi ghaman phutani nahobo lage. Hoi, phutani kun logote kuribo apni? Are, moi nisna, moi pora bi bhal age te ase. Tai pora bi bhal age te ase. Tai pora bi bhal age te ase. But bhabna koribo na, kun logote phutani kuribo apni? Phutani kuribole hoile, enika phutani dekhabi, "Hoi, moi thakia manu ase, dukhiya manu khan ke modot koribi, jabi." Etu khan phutani dekhabo lage. Aro moi age te bi apni ke kobole thakise, hoile bi moi jun alag alag kotha enika te jaise. Aro etu ki ase koile toh, apni iman knowledge thaka aro kiman ta degree hold kurna ase apni? Etu toh apni khan nijor he, moi la ghor te ahi kena, moi la clinic te ahi kena, etu khan sai kena pori, eta muk te toh moi ki hoile bi koi dibo toh. Acha, acha. Ahi kena he tate sabi aro sai kena janibo. Moi professional therapist ase. Moi Ayurveda Panchakarma expert practitioner ase aro bishi manu Isor morom pra bhal hoise moi la yate pra ahi kena. Aro Isor tu moi ke ketia bi nachare, Isor tu moi ke bishi morom kore. Aro moikhan laga pastor bi moi ke bishi alag alag bosti te ama khan, baba khan, bura buri khan moi karne prarthana kuri thake. Etu pra moi ketia bi life te bimar nohoi. Moi bimar ketia bi nohoi. Moi nakhaile bi, khaile bi, moi eku, moi khushi thaki ase. Aji tak moi ke bimar hua nai, kun bi moi la sathi khan bi najane moi aji tak bimar hoise koi na. Etu toh moi open koi ase, misa kotha nohoi etu. Aro apni khan kiba question ase koile, etu YouTube te bi ase na, apni laga. Hoi. To etu Hills FM te 90.8 Hills FM ase ami khan. 90.8 Hills FM te apni khan jai kena kiba question ase, sorom pai, kobole napare, etu khan bi apni tate moikhan ke message kuribo paribo, nohole comment kuribo paribo, para tak moikhan apni khan ke modot kuribo. Hoi, hoi, na? Hoi, hoi. To apni khan bi kiman pare etu moikhan la kotha huni kena khushi pa ase, apni benefit pa ase, labh pa ase koile, apni khan etu te comment kurina aro bi moikhan ke invite kuribo pare. Aji toh sir ahi kena yate studio aha toh bishi, bishi, bishi lagu hoise, aro etu logote koa nishina sir para iman knowledge thaki kena moikhan logote bi, tai koa nishina ghamand nai, tai ki jane loi kena ami khan logote share kuri ase, aro tai ami khan ke, moikhan tai ke visit kuribo naparle bi, tai la YouTube channel khan te bi sob tu enika moikhan ke hekai di ase. Etu karne sob manu aji kiman jon 90.8 Hills FM huni ase, apni khan moi request kuri ase, date 17 te Koboto bosti jabi, tate free treatment di ase. Aro moi request bi kuri ase, hoile bi etu tu moi request kura la bi na, apni khan laga loss ase, apni khan na jaise koile, hosa koile to na, to visit kuribole napahoribi koi kena janai di ase. Aro thank you so much, sir, apni time ulai kena enika moikhan la Hills FM te ahi dia karne bishi bishi thanks di ase. Aro moi ekta last hudibole mon ase apni ke, ekta kiba itya la generation nohoile bi itya young generation na. Hoi. To etu khan karne ekta kiba last message kobole mon ase na? Hoi, koi dibo paribo moi. Acha. Asol tu itya manu khan young hobi, bura buri hobi, takhan bishi struggle kuri thake, mehnat kuri thake, etu tu na. Kunba ghor chari kena Delhi, Mumbai, kunba America, kunba Australia jai jai, kunba kote kote bi jai jai. But apni calculation kurise koile, apni bahar te jai kena apni, ete apni 10 taka kamai ase, bahar te apni 50 rupees kamai ase. But apni laga alag kharcha khan, apni laga family distance hoi jai ase. Morom baji komti hoi jai ase. Isor logote bi morom baji komti hoi jai ase, ama baba khan logote bi morom baji komti hoi jai ase. Etu pra apni kuntu jaga te jonom hoise? Moi bi itya dunia te moi ete jonom hoi kena, dunia berai kena, aro nijor la ghor te ahi kena moi success hua ase. Moi la bosti te ahi kena moi success hua ase. To apni khan kote bi jabi, if you cannot do anything at your home, at your own place, you cannot do anything in other side. So moi la kotha tu apni khan ama baba la usor te thaki na, ama baba apni ke jonom dibo parise, apni ke pali kena dangor kuribo parise, to obviously apni pra 1% tai upor te thakibo. Ama baba la knowledge tu apni pra extra 1% hoile bi bishi thakibo. Hoi, ajikali la jamana te moi ki jane apni najane, apni ki jane moi najane. Hoi, hoi. Enika family te bi thake. But family laga usor te thakibo lage, family ke support kuribo lage, family is everything. Ama baba sob ase. Itu apni kote bi jai kena police khan pra bi apni ke dhuri jai kuntu apni kiman galti korile bi apni to ama baba laga first te thakibo. Aro tai apni ke ketia bi nacharibo. Ama baba, Isor aro ama baba, itu duita ketia bi nacharibo lage, usor te thakibo lage, healthy thakibo lage. Aro bishi bhag manu khan ajikali mudu khai di ase na? Sob manu to maximum mudu kha khai mudu nohoi kena aro drugs. Itu khan to nakobi. Sunflower na, ita generation. Itu bishi biya adot ase, sunflower charibole. Apni khan sunflower kha ase koile, ya mudu kha ase koile, charibo napare. To moi ke hudibi, comment te bi moi koi dibo, aro moi video bi banai kena ase. Sob pora poila apni ki kuribo koile, sob chari kena khali fasting te gusibi. Fasting. Pastor khan te kotha kuri na fasting te jabi, fasting bishi nalobi, 3 din kuribi, 3 din kurina ahi jabi, ahi kena aro bi 5 din nohole aro bi 7 days nohole 9 days la nohole 21 days la, etu pastor khan ke kotha milai kena apni program kene pabo eneka apni takhan lote fasting lobi. Fasting loise koile apni la obviously tate apni nisa napabo. Tate apni khabole dukan napabo. To apni helplessly charibo paribo. Step by step na. Aru etu khan ekbar apni drugs chari dise, modu chari dise, etu piche te apni treatment kuribole ahibo paribo mohan la yate. Apni moi ke kobi ki apni drugs charise, moi nijor apni ke free treatment kuri dibo. Aru apni la ki ki khai kena ase poila laga, bon to moi kuribo naparibo, but ki ki khai kena ase letra to moi ulai dibo paribo. Oh, wow. Yes. To thank you so much, sir. Aro hunise na apni khan ki kuribo lage. To sir, apni time olai kena enika yate studio te ahi dise. To aro ekbar thanks di ase. Aro apni bi gana to huni thakibo na. Sure, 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 sure. Acha, apni la favorite gana ki ase? English na Hindi te? Hindi hobi, English hobi, apni la favorite. Moi la favorite gana to etu Nobody Knows I'm Here. Acha, acha, acha. Okay, moikhan break dale de hoile moi apni la to aji to last te hali ase gana, apni la gana bi hunai dibo lage na. Acha, sir bi gana hune, etu gana khushi pai kena listeners khan bi janibo, aro apni la fans khan bi huni thakibo pare to. Sure ase na. To thank you so much, aro listeners, etu thakise sir logo conversation aji la, aro etia moi jun yate pa sign off ase, aro sob manu bhal pa thakibi, healthy thakibi, aspas saf safai thakibi, nijor bi saf safai thakibi. Etu logote COVID-19 bi khotom hua nai, etu pa bahar ulaile bi, public place khan te ulaile to mask lagabi, social distance rakhibi koi kena apni khan ke janai dise. To etia olai ase, sir, bye bye koi dibi listeners khan. Bishi thanks apni khan moi ke huni dia karne, aru ek dujon karne prarthana kuri thakibi, moi bi apni khan karne prarthana kuri thakibo. Aru ketia bi manu phutani ego nahobo lage, khushi para thakibo lage, morom baji ek dujon ke kuribo lage, Ishwar ke napahoribo lage, ama baba khan ke dur te napathabo lage. Thank you so much, love you all. Thank you so much, sir. Aro visit kuribole napahoribi de, listeners cho. Aro RJ Bella jaldi ahi kena apni khan ke log pabo 90.8 Hills FM te. Bye bye, see you. Here I've come, I won't be long. Just to ask what you should know, there's this land down below. No hope in my soul. There's no feeling, this world's too cold. Here I lie and watch the stars. Feel I'm dreaming all my life. Here's the love I forgot. My heart's dancing glow. Something's wrong, I don't belong, oh no. Nobody knows I'm here. Yeah, yeah, yeah. Nobody's talking to me, and no one can set me free. Nobody knows I'm here. Yeah, yeah, yeah. Someday the stars over me will fill what I need to feel. Hear my voice beyond my eyes. Feel the love, feel the ride. There's no cloud in the sky, no reason to cry. Just the stars that glow inside. Won't go back, I'm out of sight. Cosmic dust fills the night. Hear no sound, see no light. Forgot who am I? Can't find home, I don't belong, oh no. Nobody's talking to me, and no one can set me free. Nobody knows I'm here. Yeah, yeah, yeah. Someday the stars over me will fill what I need to feel. Nobody knows I'm here. Yeah, yeah, yeah. Nobody's talking to me, and no one can set me free. Nobody knows I'm here. Yeah, yeah, yeah. Someday the stars over me will fill what I need to feel. You're listening to 90.8 Hills FM Radio. This is 90.8 Hills FM radio station, using our voice to rate your choice. Stay tuned.